әнжісіз, ән думансыз өтпей, ал енді бір нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп, қос шекті домбыраның екеуін ортасында бір сырнайын салып, ал енді құдайға шүкір, бүгінгі таңда Астананың төрінде, ал енді конгресс холдың бір керемет сахнасында осы мақтарал тұрыйысы, ал енді өнерін көрсеп, біздің мына мақтаралдың атаға абыройын ізетін жоғарыға өрлетіп жүрген осы мақтаралдың жігіттері мақтарал тұрыйысы той төрінде той құтты болсын ардақты ағайын. Ассалаумағалейкум, той құтты болсын, жастарымыз бақытты болсын, ауыздарыңыз әмде, құлақтарыңыз әнде болсын. Ал Әтеш бауырым, сағында жұқсы болсын, көңілдерге отырыңыздар, қазақтың тойы бітпесін. Сәлем сен қазақ.